Witamy na uroczystej Akademii upamiętniającej 105. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Witamy zaproszonych rodziców i całą społeczność szkolną. Ojczyzna to nasz hymn narodowy i pamięć o bohaterach, dla których zapalamy dziś w dowód uznania symboliczny znicz pamięci. Baczność do hymnu. Ciąg, radość i czeka, wszystkie dzieci, moje.
Polski, Dzień Niepodległości. Cofnijmy się w czasie, przypomnijmy sobie, jak to wszystko było, co się wydarzyło. Trzy państwa się zebrały, kraj nasz podzieliły, niezależnej Polsce żąda. Austria, Prusy i Rosjanie Polskę z mapy wymazały, urzędy i szkoły swymi ludźmi obsadzały. Ponad 100 lat trwania, upokorzeń, męki, pod obcym zaborem całej tej udręki. Mowy nam zabrało polskie obzwyczaje, ale Polak patriota się tak łatwo nie poddaje. Wielkie trzy mocarstwa w końcu się skłóciły i walkę zawziętą ze sobą stoczyły. Ta brygada se wtedy zleciła, a ojcisnę utraconą z honorem walczył. Na Austrii, na Niemiec wojna już przegrana, Rosji rewolucja w Polsce wolność odzyskana. Mów na mapie świata polskie państwo gości, nikt nam nie odbierze już niepodległości. Thank you.
nam moja ojczyzno. Jak matka dzieciom ciekawym, o latach znaczonych blizną. Na wiekach chwały i sławy, o bojach mieszka nam powiedz, o słupach nad Odrą stawianych. Niech niesie twoją opowieść wiatr kalny i morskie szkwale. Wytłumacz nam tak jak umiesz, skąd czerwień i bielszczak dal. Niech ludzie żyją tu w dumie, że taki wydał ich naród. A jeśli wielka historia i dla nas ma trochę miejsca, bądź z wiernych mi najwierniejsza i mnie weź sobie do serca. Jakie Polska przeżyła dzieje, jak bardzo pragnęła wolności, niech wam pokaże krótka podróż do przeszłości. W niewoli Polska legła, przez wrogów rozgrabiona, złotą wolność straciła, prześladowaniami trapiona. Rozgrabili naszą ziemię, zachłani sąsiedzi. Na południu Austria, Prusach na zachodzie, Rosjanin zaś na wschodzie. Co cię o to zniszczyć, polski pradawny narodzie? Thank you.
kształcie szkalistym przez palerne pachnę. Jeździsz w umyśle rozkoszy prawdziwe, byle cię można wspomóc, byle wspierać. Nie żal żyć między, nie żal umierać. Walczyli za Polskę, nie bacząc na potęgę wrogów i własne cierpienia. Powstanie.
roku 1830 wybuchło w Warszawie powstania listopadowe, a w 1863 styczniowe. Oba zakończyły się klęskami, ale ukazało męstwo i determinację Polaków. Znany takich jak generał Jan Henryk Dąbrowski, Józef Wybicki, Józef Poniatowski czy Piotr Wysocki, jak i tych bezimiennych. Wielu patriotów musiało opuścić kraj ojczysty, opanowany przez zaborców, którzy prześladowali Polaków, na przykład zwożąc ich na Sybir, gdzie wycieńczał ich głód, mróz i tęsknota. Do kraju tego, gdzie koszynę chleba podnoszą z nim wszyscy szanowani dla dawno nieba, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą, to psuć gniazdo na gorszym kocianie i to wszystkim służą, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie, bądź pochwalony, tęskno mi, Panie. Nigdy się jednak nie poddali ani rusyfikacji, ani germanizacji, przyrzekali. Prosimy o powstanie. Znieśliśmy w pokorze, wrzucić ziemi pogardą kamieni.
Polska, wśród narodów stanie, wielka i mądra, jednością włączona. Oto Cię prosi, w głębi duszy Panie, ojcowskie ku nam wyciągnij ramiona. Pierwsza brygada Legionów Polskich zagrzewała się do walki pieśnią. Ojczyzna to wsie, miasta, ulice i stadiony. I wszystkie polskie buty, i wszystkie polskie szkoły. To porty i okręty i morza brzeg zielony. Zwykły dzień roboczy i święta dzień wesoły. Ojczyzna to czas dawny, ojczyzna to czas bliski. To miły dom rodzinny i matki oczy jasne. Ojczyzna to jest mowa znajoma od Polski. Ojczyzna to my sami, to serce nasze własne. Że przodkom winniśmy pamięć, a ojczyźnie miłość. Ja to mam szczęście, że w tym momencie żyć mi przyszło w kraju nad Wisłą. Ja to mam szczęście.